Hello everyone and welcome to our video series on Learn German for Beginners. In this lesson you will be learning the names of weather. Das Wetter. Das Wetter. Here is the first word. Die Sonne. Die Sonne. Der Regen. Der Regen. Der Radl. Der Radl. Die Volta. The Walton, the Walton, the Walton, der Wind, der Wind, das Unwetter, das Unwetter, das Gewitter, das Gewitter, der Sturm, der Sturm, die Stürme, die Stürme, der Donner, der Donner, der Blitz, der Blitz, der Nebel, der Nebel, der Schnee, der Schnee, der Eis, der Eis, der Frost, der Frost, die Wärme, die Wärme, die Hitze, die Hitze, die Kälte, die Kälte. Now let's come to the sentences. The sun is shining. Die Sonne scheint. Die Sonne scheint. The wind is blowing. Der Wind weht. Der Wind weht. There is thunderstorm. Es gibt ein Gewitter. Es gibt ein Gewitter. The weather is changeable. Das Wetter ist wechselhaft oder unbeständig. The sky is clear. Der Himmel ist klar. Today the weather is nice. Heute ist schönes Wetter. Hope you liked my video. Please like, comment, share and subscribe the bell icon. See you in the next lecture. Allah Hafiz.